Na, tuni hin, i vetna le, mi tamtah dinga genthei nikho, hahsat nikho hijongle, keiho dinga kipa nikho jin, Pathen thangvahna man lang. Ken tuni program simlhahna hin ding e, ana ngai uvin lang. Vaihom ding pa Hemang hin tin, phatna la, houbung la number 4 in sa diu ahi, phatna tao Pa Thongkholun hin tin, aban le lemna thusei Pa Jangsei hin tin, kiphondohna phat hin tin, houlimna Pa Paulun hin tin, maicham semna. Ahin maicham semna hin Nu Lhaijahat hin kate. Kanu tin ko nei, ama na man ding. Program chu ana ve lou chun, jao lou mai. Sei chai phat lam. Ani kate hin tin. Abana hin Minister pa phat hin tin, Minister pa phat akichai tin le, Pa Thangle ama kona houlimna khat hin tin, chuban teng le phat ong, tunia hung kikhom ho jouse, houlim nom ho jouse dinga houlimna phat hin tin, kipa thuseina, word of thanks hi Pa Thongkholun in hin nei kit ding hin tin, kikhenna la hi phat juin ana bol tau tin, phat chaina le ankong taona Nu Vasi ama phat i khum kha nau le ankong a dinga taona ana nei ding ahi. Chuchu tunia dinga i program u put ani hin tin. I phon hah bang uvin phat patna la, houbung la number 4 ana sau hitin. Houbung la number 4 ana sa khom u tin, phat patna Pa Thongkholun in phat patna taona ana nei ding ahi. Hingjing Pathen le ima jouse bol thei. Lungdong suhgenthei te, michonse te jong. Chaga te, genthei te. Pakai le Pathen. Mite taona sang Pathen nahi jeh in. Na miten asinmo athumnau pe jing. Na chate ka le ham na ngai hi jinge. Thudih a thilpha bol na nungsun ngai poi. Hiche hi milen le mineo hetsah in. Mipite le nangma thudou jing ho hi. Namtin thima kon, soh a kon kipah hen. Chungnung pena Pathen loupina hihen. Lei chunga kipahte chunga chamleng hen. Hosanna samin lan sauvin. Asunga thil um ho jouse jong hin sem a, keiho jouse jong hin sem uva, tuni chan geiya nalungsetna noiya damsel a eihin koi u Pathen nangma nahi jeh in kakipah in namin theng loupi tah kahin thangvah u ahi. Hingjing vana um ka Pau theng, van Pathen, leiset a mihem nasemte ho hi chang le mim in akhel khel a nei bangin, keiho jong akhel khel in ka um uvin. Hijeh chun tuni kiti nikho hin keiho insung hin aum talou, kapi kapu te ho, kanu kapa te ho, kasopi ka u kanao te ho, tamtah in imu lemsan lungsang uva, aum cheng ho sese, kingailu tah le kilungset to tah tuni nikho a kimuto khomna dinga program kana tep ho chu aphat le amun tah jong damsel a neihin losah thei tah jeh uvin kakipah in namin theng kapui uvin lang, neikai hon uvin lang, kabol diu ho jouse hi keiho loupina ding louva, nangma loupi sahna dinga ho jouse kabol theina ding uvin, aphat ho ahin keiho kahiuvin, nakhut a kahung kipedoh uvin, akipatna a pat a achaina geiya nalungsetna neiumpi ding ngaicha in, hijeh chun hatchungnung pen Pakai Jesu Christa min a kahung tao ahi. Tunia hi insung kikima kimuto ding kiti hijeh chun, koitobang najite nachate potdoh um a le naga kikou ding u. Ajou teng le chua hi, ama ama insung Israel ten ama ama boh boh ati dan a chu na. Hijou teng le ama ama insung kiphonna ibol u hijeh chun, insung kikim lou ho apotdoh akhai ma le ikikoudoh uva, in kisuhtup diuvin hetsahna kanei hin tin, program ana ban ana cheu hitin, tun lemna thusei dingin Pa Jangsei ama nakou tau hite. Amasapen in phat pha eipeu Pathen thangvah in umhen lang. Anina in lemna thu kahin sei ding ahin. Tuni Pu Lui, i Pu Lui u, Haolhun insung tukum maicham a hung pang thei jouse nabonchauvin kalemna kajana salam kahin bol masapen in ahi. Lemna thu kahin sei ding ahin le, kadindoh jong hi, eikilem tai tia nalah thei diuvin kahung tao kit in ahi. Tuni mun chom chom a pat a eikisuhto u ahin. Nagel phah lou beh beh u himai thei ahin. Kimkhat loi hi jingkah matah hung lhung dia, giging chalou ho hung lhung. Ahipi chu jongle ahung jouse chunga, insung thalheng in kipa thu kahin sei in ahi. Chule damsel a hitobang program ho adeh a tuni hi program hi kiche jing kei a tuni a hi phatbi khat hung lhung ahipoi. Adehset a ivangphatna apatna pen, akipatna pen a ijao thei jeh uvin jong, nangho jouse jal in Pathen ithangvah kit uvin ahi. Tobang ho hi khonung ding thu chu thil chom ahitan tuni hi tute chate mel kihelou tamtah ikimel het khona diu va nahung pan thei jeh uvin kahin lem kit uvin ahi. Insung thalheng in amit chin, amit tin, amit chang cheh a hi, chibai ana kibol ding, ahilouleh hiti ding ti ho chu, nana gel kha uva le igel lou diu, tunia hi ikilem nau ti pa hi, thil jouse hi akipatna tobang bang hi, hijing ding ahi na, ikikhen kahse uva chu, hijeh a chu, hitobang program a hung pang thei ho chu, ivangpha uvin jeh a chu, ikilem u ahin. Achaina in insung kima hung ho jong lemna kahin nei in, chule insung khat le ni a hung ho jong ikilem uvin. Adehset in hitobang program hin gong u te ho, pa te ho, akoi jouse thalheng in tunia hung jouse numei pasal, nunau chapang, ahan. hante ase, bonchauva chu, Jesu Christa mina chu, lemna thu chomcha ka ante. Kipa umin, Pajang sia konin, lemna thu ngai tai tai ina tauvin. Abana hin kiphondohna. Tunia hi, ibola kiphondohna kikoi ham tia le, koi chu koi ham chu, ahe khat le ni ikihet to bang uva, ikihet to bang tamtah um jeh uva hi. Insung mi chu koi koi hi insung mi hi a, koi koi hi tucha hi a, koi koi hi inu dol, ipa dol ham, ahilou le ijithei dol ham ti chu ikihet talou jeh uva chu na. Tunia hitabang program kigong ahi jeh a chu, adih chan a sei dinga chu nidang ngeiya chu kimu thei ding. Ibonchauva hi kihettosa hilou hen. Tuna hi minister pan phat ala masat pen ding. Program kichai jou teng le thil dang dang ho hi bol diu ahin na. Ahile tua hi het thei ding khat a chu kei dinga ka u, ka nao, ka sopi ngen nahi vang uva chu kei ngel in jong na mel u na ka het soh lou, na min u ka het soh lou ahi a chu Pastor pan jong tunia hi ikiphondoh uva, ikihetto lou uva, chuteng le houlimna ho hi amasat lou uva le sei ding dan chu ahet thei lou ding jeh a chu na. Hung kibol masa hite tu chun kan seidoh nom in. Thakhat ihi vang uva chu, aboh boh a ikikhin lhah lou uva le na. Abih bih khat a ikikhin lhah lou uva le, aboi ding tah jeh a chu. Amasapen in Pajang Seite insung sese langa hin hung doh uvin lang aman Pajang Sei in amaho sese hi amin hiche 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 na ti chu aboncha ahin sei ding ahi. Aban teng le abana hon hita chan sei kit ding na. Sena hung lang. Keiho, isei vang in, alah vang chu ilah khel lou ve kahi na. Kei hi chi choi pomin hung vah le le thoi nge, ihet chetna ding uvin na. Tua ka koma ding ama hi, na khut jet lang khat a dam khat vei. Hemlin hin, ama hi tutua, keiho boh kah dinga hi, mipa kanei u ama chok hi um ahitai, ama bou hi mipa kanei u chu ahitai na. Chule aloinu hi Neikhoning, Nini na khut in dam temu. Ama hi aloinu na. Kanu le kapau ahitai, ama teni hi. Tutua chu insung ahung dingdoh ho boh ding ahi na. Abana, kanu te ho hi abonchauvin ameithai tauvin. Ahijongle, kei kapenna kanu, akhut in dam le pha inte, kanu hi Vahsi. Hello, ho dinga chu na. Saijava ahi. Ama kei kanu hi, abana kanu neo. Kanu Kim. Nu Kim, kama hi kanu Kim, kapate aneo pen ji ahi, kanu Kim. Kanu lam hung lou na. Chule, kei sopi numei, kitaute na. Chi insung numei, tutua aum lah dinga, kani khol a khut in dam le pha, ama hi kani te jong hi um sau sau tho ahin. Tuni kikhom hi nahoi, ikhom in nati lou diu hi, A group in lai, B, C group, ta tang po, ta tang ta im lai hi, mo lung i khat lou diu hi na. Langa um sese lah ding ahi, kani chok na ma bo hi, ni ta ni ta in. Chule ka penpi a sei ti chun ka nao a um in, Hoipi, ama hi kei penpi. Ama luchang a towel kikop le kikop lang neo khat nan vet khen u, ngai in ken pha in tin na. Chule kei penpi mong mong hi, kei nuichat a hi tua ka koma ding pa hi ahi na, ka nao Jangmang. Mai hin. Chule, abana Mangpinlin. Ama jong hi, keiho hi ga sei ding a chu, Kana u bo dang ni ba am na lai chu na am na, am bi ko ba ni ka ko pe na am de. Chule kei hi, kei ka loinu, kei neipi, chule ka chanu keiho thum hi. Ahi, ha. Minu hi Chinkhonem ahi na. Chanu hi Vahthenchoi. Ahin, chule abana hi ka nao, inneipi. Chinglam, ama hi kei noiya pa loinu ahi na. Koma ding hi ka chapa u ahi. Lamjosem chule, ka nao chate hi, khatna. Teni seida tan ka te, ani na Chingthem, Vahchingthem. Kon dam ama hi ka nao teni cha. Abana naosen. Ama hi towel kikhop lah jao ahi tai tunia. Ka chan ahi na ama. Chule, nao Thangnilal te la. Thangnilal hoi am ham. Thangnilal hi pot lo, ani ken aloinu. Aloinu hi, chulanga ding hi, aloinu hi na Alhing. Amani, nao, abana hi Kimdei na khol khat ni ga dam ti mo, ama na chini chanu hi, Kimdei. Ban le, ka nao Mangtinlen aloinu hi na, Nunnem. Mani chate ho sisi, dam tau din cha diam, chate ho li lang hi ta. Chule, ka nao Thangnilal Pinpi. Pa te la neo pen pa Thangnilal Pinpi hi, Neining ha, Neining. Ama hi ka nao Thangnilal, neo pen pa Pinpi hi na. Ni het thim lou mai thim, a chok thim in. Pa te thum la chu, in ka sei da, um lou, um lou, tan um sisi dinga, a chate, a te, kei bo a dinga ti dau ti na. Hicheng hi ka hi ve. Oi, ahi mo ni. Ka pa na, ka pa neo pen. Sa, nunga cho chong. Neo chong. Ka la lai, hiche ka lai het to le di wa bo ka hi na. Ne het. Thim theu hi na. Ka la ka pam pe la ding hu ka pau. Sa ne he, pa yan ding he, abana hu, ka chak ni. Sara, ahi abana hu. Ka nao kei pen pi ka nao hoi pi hi. Abana hu ka pa neo cha, nunga cho chong hi. Abana khu, ka nao pa loinu a ding hi. Ka nao pi ho, zi pi ho, abana hi, abana khu Nunnem hi. Abana hi, Thinglam hi. Abana ding hi, ka nu neo hi tai. Abana pen hi le kei nu tah tah ahi tai. Abana hi Miss World 2010. Le achanu ahin. Abana hi le ka nu mama hi tai na, mi nu mama hi Neining. Abana hi chanu Vahchingthem. Abana ding hi ka naonu Haneining. Chule abana ding hi ka nao Mangtinlen. Abana hi ka nao Jangmang, chule kei. Hicheng chong kom lam ta, eiho ka i khet thei dia, i sei hen lang na. I khet thei mo, i khat ko lai khet thei tan te, te mo, te mo. Kei insunga te ho to na kijing sa mo. Tuni hin insung mite kikim tongin, hung thei lou, dammo hin ka um lou. Achuti le, kei insunga kona hung tungdoh te ho hi, ka de a sei dinga, keh khat lou ka het lou mai thei ahi. Mi po ai ma mi mo ji ka pa kei ni het lou ba. Nan ko oi te ham dan he. Kei insunga dinga, ama lama kihe lou jong um ngai mai thei. Kei jong kahe lou jeh ahi. Adang jong um nalai, kai bou lou ne. Lang, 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 lang. Ko na ba koi ba. Isong ga don ta. Kei hin, ka het het lou kan kiphon ding. Ka het lou sese toh ma la ma kiphon ding. Insung mi la tam pen te ve ve ve. Ngai o. Kei le, ka min Thongkholun ahi. Ka loinu chu Nemkhokim ahi, ama dammo ahi. Kolmun a ka chen u ahi. Chapa ni ka nei in, ka chate ni, ka khat cha hung chun. Khat pa khu ahana ahi. Ila akisei mo kit in. Aneo pa chu ahile, na het lou ahin, Solbro a khun. Solbro High School a Vice Principal a pang pa khu ni nin khu. Ei chapa neo pa ahin, ama school a ahung in. Cha neo pa cha ni anei ni chun. Anu chu hung pot thei kit tapon. Hichu hi ti kei insunga, ka monu ahung in. Boinu, ama hi ka monu ahi. Kimnunhoi. Abanin, kei ka naote, sei le, pasal li kei in, ka chan sa ka um ta. Tunia jong kikhop nauva hi namu hi, numei natam uvin. Pasal um tapon. Pasal li kei in. Oh, chang na ho na. Pasal li la, kati chu, chang na ho na. Nu na nga na. Kosong khole. Kosong khole te ko pau lun te kati jong le. Ei jong ka sei da chu mo mo na he ta. Oh, ni pa hi na na. Hichun anaonu ahung in Lamgrace. Kikhop ha chu ta. Hichu kei a hita, hin abanin. Abona chu nanga chu. Ningpi hi ngai, hi Lamboi ahi, ama hi mi phungchang ahitan, Langching a, itute ho ahi. Mi pa ka sipai ahi in, Langching ho ahitan ama. Hichun, ama chanu jong ahung in, Kimboithem, na phat kin ka pa. Chanu khat le chapa khat anei ahitan e. Hichu chu keiho ahin te na sai na. Abanin, apa te hi, ni ahi hon. Apa min chu Jilngam ahi, kei te na pa. Neo pa chu Jiljang le kichu. Apa neo cha te, apa neo te ni sunga te ni te kin le. Kanu om lai, apa neo chu om tapon. Kei chu kanu chu kanu, na hon chu. Nu hoi chu chi ne. Min. Chule, ama, achate la, achate, Thonglal. Abana, Hego. Hego ko phone pe pe ni, Hego, aloinu nu, nu, sei, aloinu nu, apa ni tu hanu. Amaho hi, Thingjang, na ja di ko hi, Thingjang, Chayang, kiti la, Thingjang a in kihal ho ko na hi ko ni. Tua hi hung uva, Vaisona khu, cheng hi ni. Abanin, naote, Thongminthang. An sei sei ho ka zoom chu. Hichun achanu ahung in Caroline. Aban kit in kapa neo chate la, Chineithem, ama jong mi phungchang ahitan, ama jong phungchang ta. Abanin Lamtinleng. Ama jong mi phungchang ahitan ne. Adang pi khat pa ke. Adang ho hi, adang ho hi. Abana, abana te ni. Tong Thang te. Aban chu kapa Tong Thang a kona hi. Tong Thang te in sulu sei kati. Tong Thang hi aum ko. An ni num koi mam te mi la sire ta ta cha. Southang hung hi lai in, hichun, adang ho hi chu, thil parasite, ipi jeh a hi ka mi mo kha ham ti le. Kei hi kum 37, kum 38 ti dai ta, sepai sunga ka um le. Bona chu insung khat na hi wana. Ama hi hello na ta. Hello. Ken jong, amelu kisana ka ni hello hi. Ka ngai thei mo tin tu na ba nin. Abana ho hi, nanu in, in phun pi te tai. Ka pau chu, kin khat na, ta a le tuni a kibol la va le na. Ni na mau chu kin jong. Anu no ji na hi na mau chu. Kin wa kin no ji. Chu chu kai. A chi na mana ka boi la kan na la la hin na hi jong le kin na ji ni ka kin. Ka un, ama na he si si kan na. Ka chu. Atan atan jo hi ama na he jo dai lo da chu na. Kin kan phun de na hin. Keiho hi le kei chu, ka pau min chu la na het soh kei uva tai na. Kei jong chu na het diu ahi. Ka pau min chu Mister Tongthang. Ama chu ahi in, kei le kei min chu, ahi a jong na um diu, hello da diu hin na. Kei min chu le. Abanin, keiho insunga dinga, kei boipa, ama anu a pen na, ka pa la naopa, Jangpao na, na kha in ko mo. Ama hi, boipa nu a hi in, atin a koma, ni, ka naonu, ni, pi a loi nu in na. Na kha in tung ji ji ta lo mo. Aban le a koma hi, ka pu Paolun, Chijang langa na, ka ti pu te la a, neo pen pa na, chanu ahi in, Hoinei na, Hoikhonei ahi in. Apen le, a koma hi, a chapa, a tah pen na, pu Paolun chapa la a dinga, tah pen Tongminthang na. Ama chu hi kit in, abana, abana. Kyo ai pha nung sao de hin na kino ko hi chen. Le ko nung ha. Abana hi ka pu Sung Khulun na. Ka pu Sung Khulun ka ti pu, le ama hi um ka na. Ama, a loi nu chu ka nu ba, ama hi na. Na pa ni tu na. Ama hi, ama um ta lo ba, ama hi tua hi te pi le te pu tu ma ka ni ka lo hi na. Chule, ama chapa la a chu, a tah pen chu Letmang ahin, ama hi hung ahi in, in hung hung ahi na. Ka pa la ka pen ahi in, tua chun in ko le ahi jong le, ama bana, Letmang bana chu, Letkholal na. Ama ko ahi in, abana Letkholal noiya dinga chu, Thimpu hin ama hi Bible sim lai ahin na. Gam chom a um ahi in, abana, Paomin na. Ama hi gollhang in alai ama hi. Ateng le abana Haopu, amani kisang kit na hin na. Ama hung hi kit in, Thangboi ha nam ha. Hichu ko, Thangboi kho neo pen ahin na. Amaho hi, eiho lah lah hi pasal tam loi hi ven na. Pasal gup hiu chu. Ahi in, ateng le, numei langa chun hin pan kit in kating. Amaho ucha lah ahi na. Ha? Aji te o. Akho te le i na. Ama kho na. Kikim. Kikim. Kikim ha nei kim hi na. Lalboi an sia ji pa kho ama kho hin na. Ate le, Haopu loi nu chu la mo mo ta. Ama hi Haopu la naodom nu pa kho na. Ama loi nu hi e. Cha ni nei, thum a nei ha nei ta ama ni chu. Aban le, tua hi chanu te langa kan sei ding ahi tan na. Ka niu khat jong aum in na, chi hi. Tu le tua hi, eiho insunga dinga hi, i ni teu la, a hempen jong hi mai thei hin na. Jeh chun tuni ama hung jao jing jong kipa thu sei uvin. Teng le ka gang pau jong chu hung in na. An hung langa chu jao ahi in. He gang hoi chi nam e. Ama chu i ni, i gang pau hi, i bon chi kei vai gang pau hi in. Teng le tua hi, chanu te langa hung chu rei tan na. Chanu te langa hin, ko hoi chin chu la. He u la. Ama hi, keiho, kiti le, kei loi pa na. Keiho insunga dinga chu, Tongthang sopi la dinga chu na. A peng la la a ta pen ahi in. Ama hi ka u pau tile, na to pau chu um talou hin na. Ahivanga a to pa khel, i to pau khel a chu, i to pau khat mama, ama chapa tahpen pa hi, min le loinu jong na. Tuni chun thanom tah in jingkah matah na hung hon in, hung lhahpi uvin, amaho chunga kipa thu tum teng kan sei kit e. Tin le abana Koutinnu na, anei thempa ka pau chunga chat na hin na, amani hi, ka pau khu athumna pasal hung hi hin na. Atin a Kouthanglun jong hung in hilanga khun a ding in na khut hin tung o nom na chu. He. Ahi in abanin Kikim, ka pau pen PCC chu na, ban nei a kan sei de hi. Ama hi Kikim ahi in, ama jong tua hi Songgil koma kot noma khu um ahi in na. Ama jong hiti chun hahsa tah hi jong le ahung in ama chunga kipa thu kan sei kit in. Abanin alhum pen chu keiho, ka jite lah a na, ka jipa penpi lah dinga alhum pen nu chu ahi in. Aloipa jong hung in. Mena pa na umna chu khatvei hung ding doh ta di o. Ama khu aloipa hi na. Atin le ka pa, ka tepu, ka pu Songkhulun chate langa chu kan sei kit dai tan na. Choneo na khut hin tung o ama hi. Vepmang na. Chu atahpi na hi in, abana Vepkhulal ahi in. Atin le Choneo hi tah jo chu na hin na. Vepmang na chu Choneo hi hung hi chu. Ahi in, na pau hung la ham. Ipi ta dia. Mena pa, ka re hina sana. Boilian pa chu hoiya na um ham. Langa khun a um e. Kipa thu kan sei e. Ateng le Lamsi. Lalthanggin vang chu hung thei tapon na. Ama khu amani kisa ngai kit han na. Abana chu koi te bai hin la. Hingneo hi ama lang hi, ajipa lang hung in na, hung chu na. Ha? Ama hung talou na. Hiti chu hi in abana chu, koi ham kan hei chu. Koi ham a. Koi ham ka hei. Ka hei hung lou ta. Chu he un ja kun ta chu la. Hiti chu hi in, ahung lou hi um lhan lhun nalai in na. Kei jong ka chate jong khat cha hung nai pon ka pau jong jao lou. Kei seh seh hi ka jao in na. Alo la hung phat na le kei ho chom da tam hung phat na ka kimu to ngai in tin. Thangkou le na Thanglinsei chung lou lou han in na kipun phat nei tai ka ti le. Ka hung hon e, ka hung hon e tin Thangkou in hung la han e tin na. Ahile, ahung lhung mong mong hon tapon, ka lunghang behseh. Atin le, ka chanu lang hi oja hi jeh chun ahung lhung nai pon na. Ka kong kul jeng le, phone ala nai pon, na tu pau jong chu jingkah matah chu hung ahi tan, hoi langa um tam. Samu khatvei hung ding doh boi. Ti them ji pa na, ha, them ji pa chu ama hi in na. Keiho, ti sei ta ham ka kim lou dan a chu. Mi jouse kim soh kei a keiho pen pen chu ka kim lou jeh chun phamo ka san na. Keima phat hi chan chu tante. Ka to to na, ka to nge ngo na. Pi um nalai ding in ka tahsan in. I bolkhelna ho va kingaidam u hitin. Phon dinga lom ho, ka seidoh dinga lom ho, ka seidoh lou um kha le, ngaidam uvin lang. Insung mite ho koma ngaidam kan thum nomna khat chu ahile. Eiho hi i kimu kha lou nau a son in. Mun chom chom a um ihi jeh uva hi. Ina kihet khel u hintin, nopmo a ilah lou ding u ahin, tunu tuban teng le, ken nahe hih u jong le, nahon nahet uva, he u he pa i kiti to theina ding uvin, nangho jouse koma ngaidam kahin thum in e, kakipah e, keiho insung phat ichan chu hitante. I het lou jeh uva na. I sopi toh chun kikena thei, atu tuna hi tabang i bol u hin. I hung soh kei jeh uvin na chung cheh uva kipa thu kahin sei kit in. Tun Pa Paolun te insung sese kou kit u hite. Pa Paolun te insung sese hung vo. Hele. Ku Nalungdong, nalungdong, eiho atan pen pen te ti uva. Nahung lou lai diu ham? Pa sang ni. Keiho Paolut te inkong sese chu. Paolet te inkong sese. Paolut hi kong, Paolut. Paolet te inkong. Paolet te inkong sese chu. Kong kipon kit diu ahi. Abanin, ka upa, apa ninu, Pa Paolet chu ama chu ningkum a chu, ningkum, kum masa chu ana dalha tauvin. Tua hi amaho hi Thawai a ana cheng ahiuvin, Thawai a kona chu boi jiuvin, hahsat jiuvin amaho. Amani dalha nung chun aji achate ho chu chilanga kana podoh uvin, tuin amaho aji achate ho chu tunia aum kham kham ho hi phondohna kanei ding ahi nahi. Hijeh chun Pa Paolet, inneipi, Neilhing, ama chu ahung tung ahi, ama hi, ama hi Pa Paolet inneipi ahi ti chu nana het diuva kahin phondoh in tin. Chule, ama hin chapa ni anei in, chule chanu li anei in, hia chu adalha ahi nahi. Hia chu achapa hi tutu dinmun hin ama hi in a um poi, tula ana potdoh in. Hiche toh kilhon chun ajinu, achapa tahpi hin ji anei tan, hiche amounu chu Lhingneithem akiti in, ama pai tah tah khan ti di chu. Lhingneithem ahin, ama chu ana hon tung e o, ama hi Pa Paolet mounu atahpin ahi ti chu nan phondoh diu, nan het diu in tin. Ama hin cha ni anei tan ahi. Cha ni anei tan ahi. Chule numei ni chu, khat chu khulang Thawai langa ana dalha uvin atahpi nu chu, ani channa nu chu chilanga tunia hi hung jou kit lou dan ahi ama jong hi. Chule khat jong chu Tharu venga, Singngat Tharu venga ji nei in ama jong hi ahung jou kit tapon. Chule Momoi ahung lhung in, achanu ama hin nunga in lai in, tutu dinmun a ding hin. Momoi na jong ahung tung o, hiche chu ahi in. Sei min ni hung ta. Potdoh kit su, example na, 40 na. 40 bol ahi jeh hin tuni nikho hin Seiminlen hi ajao thei poi, ama hin Navaria. Koi, Navaria. Chule, tuin abana nache lhau tin, kan phone hai ama hin nan sei thu thu ji lou. Hoiya kahet thei diu ham. Tun Thangboi te kan phone, ajat jat kan phone na, atama ka Thangboi. Tua hi Thangboi te kan phone, Thangboi hi tuhin duty achen. Police hai, IRB ham kahet chin ahi in, ama hi duty ache. Hiche chu apao hiche a hi tunia hi hung jao thei lou hin, anu hi Haneikim ahi. Haneikim u thong nun be be kai. Ai tia non tu mo bin kita ki la sa wa. Haneikim ahin ama hi, tun hi. Ahin ama hin cha numei ni le pasal ni anei. Achun hiche chu ahin tuin, pasal teni, acha ta, pasal atahpen hi kei min pu ahi, kei min Lunngoulen kasa ahin, tuni hin ama jong damsel in ahung hung thei in. Kakipah mama in, ama Lunngoulen jong hung tung o. Chuchu kei min pu masa pen ahi. Chuchu hin pen ani channa, cha chan la. Naopuia. Apao. Oh, amani nupa song kiboi pa. Ningneihoi. Ningneihoi, khulanga pi min pu ahi. Ningneihoi, nangma jong nakhon tung o. Ama jong hi. Achanu ani channa chu ama chu ahi ti chu kana phondoh in tin. Abana. Hilanga kan pat kit ding te. Keiu insung chu, kei hi apao kahi tai. Pao Hulun kiti ti chu kei kahi tai. Hiche chu nahet ding tin ka inneipi anu chu, Laijada kiti na man. Akhon tung he o, hiche kei inneipi ahi. Chule kachate la, atahpen chu Lhingneichong ahin, ama khon tung o, ama jong aji nei tai, king nei tai. Chule achate koi tung. Sennu le Peter na, Peter min tah sei. Chinneihoi, numeinu khu, atahpen ahin Chinneihoi ahi. Amin lhema chu Sennu ati, nakhon tung e o. Paolen mana nakhon tung o. Chu khu pasal la ani channa ahi. Hiche chu ama cha ahi. Chule chate la, atahpen Ngamkholal, khon tung e o, ama hi kei chate la atahpen ahin. Chule aloinu Lhaichin, ama hi aloinu ahin, aman cha li anei lhonin, numei ni pasal ni anei lhonin, atahpen chu Hatpining ahin, tuhin som exam bol dinga um jeh hin, eiho lah a hung jao thei pon, akihen ho lah a jao ahi. Chule ani channa chu Gracie Kimhoi ahin, nang nakhon tung o, chu ani channa nu ahin. Lungunhao la pasal la atahpen, Lungunhao, ama hi atahpen ahin, ani channa Lungomang. Khon tung o boi. Khon tung o. Acha. Chu hi. Chule ani channa pasal la a, ani channa Mangminthang. Ama hi pasal la ani channa hin. Ama jong ji anei tai, ajinu Lhaineikim, ka lung te um ko lai. Lhaineikim ama jong khon tung e o. Boinu akiti kit in na. Min lhem chu Boinu akiti kit in. Amani hin cha numei thum le pasal khat anei lhonin ahi. Hijeh chun amaho sese chu kan phondoh kit ding hin tin acha tahpen Hatchingthim, nakhon tung o boi. Amin ahi. Abana Neinunhoi, Lungkhosat, aneopinu, apu, ama hi ahi, ahi. Hiche chu ahi, chule. Kari. Va le dan. Abana Lungkhongin, ama hi kachate la a athum channa ahin, aloinu Lhingneithem, ama hi aloinu hi Lhingneithem ahin e. Chule Ngamginsei, ama hi tua lai muna umlou ahin. Shillong a um ahin, ama hung thei pon, aloinu Ningboi, nakhon tung o, amani jong cha ni anei lhon tan. Neocha cha jong nalai mi la ga, kati jong chu hoilanga ko. Hiche hi asem ahin. Hatboikim, ai, ti. Hiche chu ahi. Hetao te na. Ka thu saru li ba. Ka thu lungsang ka thu e. Namou te min jong nahei gam te. Patong luang ngong o si. Ati yan nam se mar. Namou te san hei gam ta. Okay. Pai ta lo. Pu Jirjan in, "He go, he go, nanu min ipi tare," ati. Tuni hin, Ajinu min helou, amoute min helou, tamtah in um na. Kigel le mi ja jong, nop jong anop na se kati na. Tuhin keiho insung sese, hung doh vo le. Keiho vo sese hung vo. Ya na mo ham. Sei, chilha la a dinga pasal li hi, li la hin, tuni hin khat bou se ahung thei. Ama chu amin Hemkhou ahi, na khut in damo. Hiche hi na sopi pau Hemkhou ahi. Abana, akoma ading hi Hesi, aloinu ahi hiche a. Aloinu hin, abana hi le, Hemson, keiho, kei noiya, ama hi athumna ahi. Abana, anunga ding khu, Thang, na khut in damo. Tongminthang ama hi, kei chate lah a tapen ahi. Abana, Seiboilen. Seiboilen hi, kei chate lah a pasal lah a athumna ahi na. Abana, hiche hi, kei Dailen hi. Amin chu Mingnei na. Ahi. Abana, Kaikhohen, apadam ta. Kei chate lah dinga ama hi adom pen ahi ta. Pasal, numei khat ahin, pasal li ahin na. Ijat sela atama hi neo pen ahi tai. Abana, ka u Lamnem, na khut in damo le, ama hi keiho dinga ka u nu, ti ding ahi tai na. Abana Kimbem. Ama hi pasal lah a dinga, keiho insunga pasal nga lah a dinga alhum pen pa ji ahi tai na. Thangkholun. Thangkholun na khut in damo le. Ama hi Thangkholun dinga ajinu ahi na. Aban le, Kimbem. Kimbem le Thangkholun hi amani hi nupa ahi na. Aban achate sese sei nge na. Achate sese Tonggougin. Ama hi Thangkholun atapen ahin. Abana, Deno. Abana, Tingnu, Tingnu. Hiche sese hi amaho hi insung khat ahi ve. Aneo khat na ba nalai na. Aneo khat jong hi. Ama hi nalai hin. Abana hi le. Nu Veijaha. Kei dinga ka penna ka nu na. Ahin, abana ka u Phalam. Ama hi ka pa Hemsei cha na. Ahin, na khut in damo heu. Abana, Boisi. Boisi hi pa Hemkhole na. Pa Hemkhole ka pa Lenu na. Ama cha hi, tunia hi, acha pasal a chu isei a le, amaho hi pasal gup ahi. Numei khat ahi na. Tunia hi eiho lah a um thei lou ahi na. Aba, numei li joh ahi kan sei ke. Na. Apil sei ke je na. Pasal gup le, pa Hemkhole chan a sese chu, pasal gup le numei nga ahi ve na. Ana he uvin lang. Abana Joujam. Joujam hi cha pa Hemson aloinu ahi na. Kei nao, kei nu ahi. Abana pa Hemson. Thaneilam. Kei chanu lah a chang khat seh seh ka nei chama ahi e. Abana Lamphal, Pa Hemsei cha lah a dinga ama hi alhung pen ahi tai na. Abana Nengboi, Lamjaneng, ama hi kei penpi lah dinga atah pen ahin. Numei thum ahin na. Numei ni hi Khat Shillong a um in, khat Saikul a um in. Ama hi koma ma he. Hichan chu hin tin, tun Nengboi jipa, Seineo, hung nai lou na. Ahile, Aphal jipa. Tu Aphal jipa he. Abana, Boisi jipa. Boisi jipa hi china. Abana, Uplam jipa Pausei. Uplam jipa Pausei. Um lo ha. Abana, Pulam Nem jipa Thangjahou. Hela he ka lo hana. Keiho hi, tunia i kiphonna uva dang ahi chan chu. Keiho hung kiphonna tante. Chu aji um lou ahi tan. Aum sese chu na din kop diu ve he. Ka kop kop ma na din diu ve he. Chiloi ta, chiloi ta ni. Kei Paulin Lal ga nin panget nang. Insung numei sesen, aji apotdoh a, avadoh a jong chu thil chom in tin, ahung lou jong chom in tin, nahung phot phot diu ve he. Tunia i lo sese hi, i la insung chanu kai ve ti chu, akihetna ding ana. Numei aji neidoh jousen, naji naji nan kipui ding u. Lai nang ding pi. Nao, namin ipi ham bai? Ha? Naji naji ta ding khom uvo, lungset tah in. Nangma ji ta ding khom uvo. Kai, na kikimu ta. Na kikimu le, nangma namin u, naji nan kori ve he. Hiche khu kei kaji he nan ti diu ve he. Tua hi, U Thangjahou in an pat ding, aban bana nan kilhah diu ve. Kipa me le. Tuni tabang a i vangphet nikho kihol hol jong le um tapon ti. Ke le. Rum tai dia ba. Ke le kami Thangjahou, Haoboi. Hiche chu kahi. Kei kahi le Letgonglen kahi. Kaji hi le Veingeinem ahi. Ni het so le ki phone phone ngai ra. Kei kamin Sonlal ahin. Chapa thum kanei in, numei khat kanei in. Tuin aneo pen tua chulai a ka um uvin Damleng ahi. Adang seh chu Kangpokpi lang Saikul langa um ve ti hi. Hichan ti chu kan phone e. Ka thilbol dan hi nilhum kibu ta. Nao loi. Kimapen un kati le, ti ding kihet pen. Ati e. Kei le Pausei kahin. Ka khului te Songphal lang, Ukhrul lang ahin. Kanu chu jong naho nahi uvin. Tanu jong naho mama nahi uvin. Khang ni, abana ka mounu khat jong hin khang thum ahi tan. Abana hi kilah da di tam kati thim ahi te. Kiletsah thim thim phat nau ahi. Pathen lungset, kanu jong aphan, ka mounu jong aphan, ama jong hi aphan. Lamboi. Kei kamin ahile, Chinneithem ahin, kaloipa chu aumpon, kaloipa chu ahile Mangminlen ahin, keiho tuhin B I Zone a ka um uve. Kei kahile, kamin Lhingneichong ahin, Ka inneipu min chu hile Hemkholal ahin, ama hi police natong ahi jeh a chu tunia hi thanom lheh jongle, aphat jong hi nan ma kah behseh jeh uva hi, hung man lou ahi ti atha thanom ahi e. Chule Pathen jal in chanu thum ka nei in chapa ni ka nei e. Kei ka min ahile Lamboi ahin, ka inneipu hi David ahin, ama hi sepai ahi jeh in Shillong a um in ahung thei tapon. Tuhin Tuibong Laijon veng a ka um uvin, cha numei khat le pasal khat ka nei e. Ka min hi ahile Haosei kahin, ka koma ding nu Rani hi ahile Ngailam ahi. Tu le tu hin sunu M Phaimol a ka um e. Kei kahile Thangsanpao kahin, loinu le Lamphel, cha numei nga le pasal khat ka nei. Ka chate numei thum, aji nei tan, ni ji nei nailou. Aneo pen pasal ahin, Lamka um e. Kei min Nolam ahin, ka loinu min hi Boisi ahin, akigop le Lamsi kei ahi. Tutu hin Lhanghoi veng Kombol kona khun ka cheng uvin, chanu thum toh chapa ni ka nei uve. Kipa umin, kei ka min ahile Thangkimmang kahin, ka umna chu Jisu gel ahin na. Ka loinu min ahile Lamneiteng ahin, Pathen lungset in nao hi li ka nei, pasal thum le numei khat ahi. Le, changa tutua hi, keiho insunga dinga kachangkai te. Changkai a chu kan phondoh thu hi. Le, kei nu hi kei ahile, kaloinu hi Kholhing ahin, kei Jangphong kahi. Hello, hello, hello. Kipa ume le. Kei kamin hi ahile Letsei ahin. Kaloinu min hi ahile Chongneo, Chinneichong ahin. Pasal li, numei ni. M Phaimol a kaman e. Kei le kamin Thangkholun ahin, sungnu G Songgel a um kahin. Chi kaloinu hi, nangho chanu ahin, Chinkhotin ahi. Aban le Pathen lungset in cha hi nga kanei lhonin. Numei ni pasal thum ahin, abonin nungah gollhang ahiuvin, keini sang alen thei uvin. Keini joh kalen neo lou lhon tan. Hijongle Pathen lungset a tunia pute ho, nupate hon, hilai muna kimuto thei, kiheto thei a nei kounauva kakipah in, kaloinu toh thanom tah a kahung lhon ahin, hiche ho jouse jal in Pathen kathangvah e. Keima hi kahile, Veineihin kahin, kaloipa chu le Ngamkhothang ahin, boina khat nei jeh in ahung thei tapon. Pathen goupeh, numei nga le pasal khat kanei in, kachenna vangkho chu le Hengken ahin, tutua kaumna hile S Khomunnom ahi e. Keima kamin Lhingsel chu hile Lamjaneng ahin, ka inneipu chu Hemsei, Pathen jal a cha kanei lhon chu numei thum toh pasal ni kanei e. Kei hi kahile, Phaikhoching kahin, Tongthang sopi lah a tahpi nu chu kahin. Kaloipa hile, aum tapon na, Pathen program dungjui chun, 2004 chun ana um tahin. Hijongle Pathen goupeh sagi kanei lhon. Numei thum, pasal li ahi. Pasal lah a tahpen pa le aneopen aji nei in, tuhin gollhang ni kanei in. Numei ho hi abonin aji nei jou tai. Kei min chu hile, eihon atamjo a chu lampi ni tani hen ti kapa vang chun le ja ni jao se na tuhin. Atang jo hin, Lammatinei tin min ipe in. Chu tua hi koi te in ka cheng uvin, ka loipa hi ajao ajao in ahin, ahinla mi la natong ahi in, duty achi jin hung jao thei poi. Pathen loupi chanu nga ka nei uvin, Lihi School akai tan, chia chu hung thei lou hin kei toh aneo bou hi ka hung thei ahi. Kei hile ka min Chinkholam ahin, ka upa pu hile Dongjang pu ahin, ka jipa min hi Hanggin ahin, cha numei li toh pasal ni ka nei lhonin, tuni hin insung tin ka tute ho thina nei tu khat um jeh chun, alou thei lou a ka hung kihou lhon ahin, ama kholang program a jaovin, kei lang program a ka hung in. Ama phat ding la si ding tin. Pastor pa phat matu na. Ko tabang pastor pa phat matu. Adih in, ama tah jeng jong, poi le hem hahsa thei jong le, akin a dong jouse anda a, hiche lai kin a tina, ama jong aphat tah a, ama jong thei jeng in, ama jong kipa thu kati in, insung mite ho jouse thuthiam in kasei ahi. Ani channa a, upa hina dol a, tuni nikho a dinga, ipi jong ihung jaopi uvin lang, ihung hettohpi uvin lang, ipi jongle nangin jong thilkhouna hihen lang, ipi jongle nangin jong phat kholou, nang jong nahung lhahpi uvin tia, Pa Thang le ama jong itih uva, ama jong amai uva, akin a dong jouse anda a, hiche lai kin a ama jong, ama chunga jong insung mite ho jouse thuthiam in kipa thu kasei ahi. Chule adang dang u le cha, u le ko, u le nao ho jouse jong tunia kiminpha a, akilo ve ta, kiminpha ho jouse jong nahung sopi uva. Kinte ho jong nangho jal a, adeh a tucha ho. Nangho jal a kinte ho jong chai thei dinga, nangho tucha ho jouse chunga jong kipa thu kasei ahi. Chule u le nao, adang dang ho jouse jong, koi hen lang hahsatna jat chom chom kin le dong jongle, nang dalhah uva hiche lai kin a hung jao uva, i program te ho suhbulhit na um thei jeh in, u le nao te ho jouse chunga jong kipa thu kasei ahi. Hiche chu hi in tin, bu jong ahin kibut tan, phat jong hi athupi lam vat ahi nalai jeh in, koipa khat thusei hile, among le among na se la, a se se la kilhon loi loi ding le, tin bu hung jut teng le, mi a ding nong neo hung ji. Halcha khat tuni kikhop lona program hi ihet, akeh khat jong ihet mai thei u, keh khat jong ihet lou lai mai thei u ahi jeh chun halcha khat a program hung don chu halcha khat isei u. Tu chung chun chate ho toh akikisutu, Chinkholam sa kithahna chu akikihoulim in ahi, ahitile thingjang hi amang tan. Chule u le nao ho jouse jong hi hoilang langa cheng le ta, chule tu le cha kinei jouse jong hoilang a um ta, akihe tu, akihe pha tapoi. Hiche jeh chun program neo khat hi kigong hen lang, hiche va hin tu le cha ho jouse jong hi kikou hen lang, chule u le nao te ho jouse jong hi aum kham chan sese jong hi kikou hen lang, kikimuto hen lang, koi chu koi ham ti jong hi kikihetto be hen lang hile pha ding ahi. Tuhin koima cha ikihetto lou jeh u hin, isopi u nao patah jong chu lamkah lah kimu hen lang hile kihelou be ding ahi. Chule itungai tahtah, Aho jong chu akimu ahile, kihe kit lou ding ahi jeh hin, kihettona tabang bangin, hiche program neo khat igon leu hen, khat ham ti chu ahung kikihou uvin. Adeh sena chu tulai a hi, hitabang banga, adih dih a, kikhopna, ipi ham thil neocha cha, phung thu chang thu tabang hi, min aja nom behseh lou ahi ta jeh chun. Kiphat lam jong kasa thim in kagel a. Hichun chate ho chun ahin gel uvin kakihou lung uva le, ahi ti jongle, ache sot ding jong ahi pon. Tu hi genthei lai, hahsat lai. Koi koi hoiya um a ipi ti ham, akimin pha thei chun chun chu, hiche khovel a, ahung khom cheng sese chu, tu le cha hen lang, sopi hen lang, koi le, kisukhom u ti kihet ti tau ti te. Hiche program chu, chapang ho chun ahin gong ta le, ngai le tin ma pha kasa. Hiche a chu tuni nikho a dinga hi hung kigong na. Ahi ti jong aphat jong chu, akilo chu na, an la gam la tah tah, akikah kit na jong le chun ipi jong chu, kichen lou ding ahi jeh chun, hiche, adih in Thingjang te insung thu pakhat hiche kah lah a, hoa ding chu, bol u tin, sei bol u tin, program chu neo kan bol u te. Ti chu kan bol. Hiche vala a ding chun, tu jong chun kan sei nai. Insunga dinga ti jong le tahsa langa dinga ilah sei a le. Chayang te chu upa te ahi. Hichun Chayang te jong hi upa, ahaosa te mong mong ga kihou kit jong le. Hoilai lai ham a kachen, kaboi kit u. Hichun Chayang te insunga dingin, hoipa, Pa Thangle te. Ipi jong le mi upa hi kidol in, aman hung lhahpi u tin aman tuni nikho hin, thu jong chan khat chan ni le. Ei vailhahna nom u, ei tilkhouna nom u ama jong le. Ama hi ta chu kana sei u. Ama jong thu phalou pen, ihung jao. Hitabang a hi, kitilkhou to thei dinga, ahilou le kikhom thei dinga, program te ho, na chunga ho, na akimin pha cha sun sun jong, thu phalou ta hung jao, akimin pha ho jouse chu, hiche chu ahi in, alhangpi a ding. Min asei a le, naopa te hi, apa ka jong chu gong. Hiva chun pastor, inei cha sung sung, khat le ni ama jong, amaho chu min pha ho chun, amaho chun Pathen henga, tia ding hin taona einei chun, tun chauva ding hin, kho phat theina ding le dam theina ding le hoi theina ding, lutong theina ding, taona jong inei chun, nang le kibol in ti, ta chu program ana kikihou ahi. Hiche kakilhon a chu, ahung kibol na, ahung kibol na le, Pastor Wen, ama chu ahung kibol in, hiche kakilhon chun tuni nikho ama akimin pha thu phalou a, ahung kibol. Tuni ama in, ipi le, vang, ei thu ding uva, ama chu nang avel in kipa thu, hiche kakilhon chun, chapang cha cha kitai nai le, phung thu chang thu jong kihe ta. Ipa te ho, tu te ho, koima cha lukang hin, koima cha um ta poi nai le. I gel a, jachat jong aum in, eilou hi mipa na kapang tai. Ka gel a, jachat jong um kasa in. Eimacha jong kihe kit ji lou. Hitabang dinmun chu. Ahile tua hi guinu thu sut te kiti a le. Koima cha he um lou ta chu. Hiche ho hi adih thei poi, hiche chu ipi jong le. I het kham kham u jong tuni nikho hin sut khom u tin, sei khom u tin. Hiti ti chu ana kigel. Ahile, halcha khat ga, abul lang chu ga tha la kit ga. Pa Salon in, Pa Salon in, thong kuan bol chun, Thingjang ten hin pe lou na ve na ti ahile. Thingjang te chu, apoimo pe na nong kiti ti na le. Angam ho mang, mopohna hung ding chu. Ahile, amau la lhai mang kei tau, kholang thovai langa chen kit u le amau hung le macha helou. Ahile kei mopohna dan hung ding. Ahile akini macha kihe kit talou, mi jong doh ding kiti kit talou. Hiche chun ana kipe tapon ahile tua Pa Salon in phung thu ahin suna khun. Abang neocha khat ahin jih, adan chu ajih talou. Thingjang te chu kisut talou e. Hiche a chu tuni nikho hi, naote ho, chate ho, kahung kihoulim nauva chu. Athupi pen a chu. Eima, eima phung gui hi, neokhat khat te hi. Tun Phute tu khat banga chu, Douneng akiti a le, Douneng chu, U Thonglun ama in ahin sah ni. Ahile, banga chu, ama, ama, insunga bou, lamkai, lamkai chun ama, ama, phung gui hi ahin kisuna na. Hiti chu ahin submit ding, hiti chu, lekhabu khat na hi sudoh a, hiti chu book khat na semdoh ding. Chujongle Pa Salom jong chu akiti a, ama in jong, ana nga ahi jing te khat ahi a chu, chujong pi, kigel ahi. Hitabang ding khat chu ahi a chu. Tuni nikho a hitabang program hi neikhom maimai le kihetto maimai chu ahipoi. Hiche guinu te sut ding dan ho hi sei ngai. Seikhom ni chu hi kati chu. Tun thu khat na sei a chu, Holkhup te, ahung kiti a le Holkhup te chu koi ham. Ama avohpi na lamkai tun ni avohpi tun ahin sut ding, ahin pi ding. Douneng ten hitia chu ahin pi ding. Aban ban a hita chu pi sut kei ding. Hiche chu ahung kigot khom a ahile. Hitia chu hung kihedoh ding ahi ti. Hitia hi umlou a le, tunung teng le, i phung u hi mang ding tah, bah khat na chu hung um ta jeh a chu. Hitabang program hung kium ahi ti chu, aphat masa chu asei chu tin. Kei jong chun kaha hetpoi in. Hijongle, het kham kham a hichea hung kijih a chu, khat chu kan sei ta hin chu hetna ngai e. Eiho hi Senchung a kona Manglang, Manglang a hung kikhai lhai hi, eiho hi. Manglang insung guinu te thu a hung kisutna chun. Tua hung kitaroh dol a, hung kihet dol a, kei keiman kana simdoh dol chu khat isei kati. Manglang pa hin Kimtong le Douneng ana hin ahi. Ahile Manglang pa hin Kimtong le Douneng ahin hin a le, Douneng chu koi ti ham kiti chin a le, he Pa Jilngam te, U Thonglun te he hung chu. Ahile amaho hi aleng lha masapi hitau chu. Aleng lha masapi hi a. Ahile tu chunga jong chu. Ahile upa teu, Kajang te, langa chu ga ikhat ding ham kati chin a le, kagel gel a le. Amaho chu achung lang joh a ga hi kit ta jeh a chu ama chu itin toh le Thingjang te noi langa hung kikhai lha ding a kagel a chu tu chunga hi amaho ipa neo, ipa ngah u na. Amaho hung ding dan a kikoi. Hia chu tu chung meeting a hi amaho hi jao teitei ding kati e. Hia chu Kimtong hin Langhal le Ngohsun ahin chu. Langhal le Ngohsun ahin pa hi, Langhal hin Tonglut le, Tonglut kiti pa Chajang te le Haolhun, Thingjang pa hi ana hin. Ahile hiche Tonglut hin Chajang pa le, Haolhun Thingjang te hi ana hin. Ahile Haolhun hi aneo jo ana hin. Chajang te hi mi upa ahi. Ahile abana chu Haolhun hin. Tua Chajang te chu eiho chung langa, ya chu amau thu chu kikhut talou na. Tua chu eiho a kana in khut tiu ta chu. Haolhun chun Semjam le Holkhup, ahin hin chu. Ahile, atahpen pa chu kihelou e, tan hilanga aum jeh a chu, Holkhup chu Jangkhou te kati jeng chu kei hena chu na. Thingjang a hung haosa jeh a chu na. Jangkhou te kiti ta chu a upa pen pa min chu kaga het talou jeh a chu. Hia chu Holkhup, Jangthang te ti dan chu na. Ahile Semjam hin, Lhunkhopao le Lhunkhosem, Lhunkhosem hin chapa anei ta, Lhunkholet, mi thum ahin chu. Mi thum ahin ya. Hiche ho lah a hi, Lhunkhopao hin, Lhunkhosem, Lhunkhopao, Lhunkhosem, Lhunkholet, hiche hi ana hi, ana hi. Semjam. Ahile Lhunkhopao hin Onngam, Burma gam a um pa ana hi. Tua hi, Thingjang pa kiti chu, Thingjang pa, Thingjang pa iti hi, Tua kon ngam iti pau hi chu. Ahile ama hi Burma gam a um. Ahile tuni kum, hitam kum masa tam chun Moreh a ahung e ti thu chu kaja phat chun, keiho anom jaona in chapang ho toh, kamoute ho toh kaga che uvin, Moreh a kaga kimuto uvin ahi. Ahile, akhoh kit khat dan chu, anu chun eipao hoitah ahet. Achate hin eipao het talou. Ahile, amou jong chu Kol ho hitan a. Ahi chu pena chu chapa. Akhang akhang a kimuto kha talou chu kingong kha henlang kikah henlang hihen kiti chu. O koi le se lum talou. Pao kakile to la kapao le na chu kathusei chu. Adih banga le ro le na mi ti le lung agim kit le. Koi kit le se lum lou na. Kalunggim na uvin kathi di di. Kakikah talou ve. Ahile chu phat chun ken kasei. Nang Burma gam a um nahin, keiho India a um kahiuvin. Achuti ahile, nang mopohna jouse thina te kiti chu nang nahi. Achuti ahile, na mopohna jouse la kapu in, ahile, ahivangin, adan tah chu neh ding jong chu kaneh thei poi na, kaneh thei lou ahi, ati tah se. Achuti ahile tuhin, nanga kona phalna khat iphat nam lou ahile ken, toh jong atoh pa chu katoh thei la, neh pa kaneh thei kit lou ahi na. Hitabang thei kachom le chu nang ipi nagel am kati le, kasam ahet lou pi chu. Ahile, Delhi ni ji diu, ati kit ta. Hiche va dinga chu ken phalna lekha hoitah kajih ahi ta. Delhi ni ji ji angai poi, nangin nakam a chu, katoh ding ken jong natoh ding, kaneh ding ken jong naneh ding ahi ta chu nasei a. Hiche chu aphai tai kati le. Ama jong hin na. Pau Humang hi a ama pa hi. Apali nu na. Kei dinga hi kapali nu a na. Kon ngam kiti pa chu. Ahile, Kon ngam. Kei pu hi Jamkhongam hi chu. Kei pa hi. As ko mong tabu. Ngai ram mun na. Kei pa hi Jamkhongam hi a na. Tua Burma langa um pa hi On Ngam hi chu. Ahile On Ngam hin chapa khat anei a, Pau Khomang hi chu. Pau Khomang chun, tua, ikhat, Pau Khomang jinu chu hing nalai chu. Pau Khomang jinu le achapa hin, kei koma seina uva hi, keiho koma seina hi. Kapa hin, thingjang gam chu, sepai kapan ji ahi. Sepai kapen son son le, iche ding u thingjang gam chu, phatecha i gabol diu ahi, ati, ati chu. Ahinla, kapa hi, athi tan. Chule keihon, kalu, ipi kisei dam, pao jong kihe behseh talou, ipi jong kihe talou na. Hung jong kihung thei behseh talou dinmun ahi, chu ilangan kai tum dan. Kapa vang chu ilangan nang la pension sana chu, thingjang kan jot diu ahi, ati chu. Ahile thingjang te chu amau chu ahi ta se chu. Hiche chu ahi. Ahile tu hin. Athingjang gam chu kiha sei le jong le heta. Pu Semjam hin thingjang gam hi ana bol ham ti cha cha khat sei ti le. Amahon ana bol nauva, asei nauva. 1911. Atarik a fix vang asei na. Akum vang chu 1911 kum a hi thingjang gam asa e, ati chu. 18,000. Ai, tu kum na ko ti che le le, na ko ti le le. 18,000 a. Jang ko ke, keiho lam chu thakhat kahi na, lang kana se chu ai chu. Apu le ngai ta te chu, keiho chu kahi le ti chu ahi ke na. Ai jong le, ipi a, akah la ai, ipi ham khat, alen le le, a chu, akoi chu koi jong le ho, pui ta chu keiho le. Jang ho te hun tuni chan ya keiho ina, sa ding jong la ro lo lai. He tin ta chu. Sa ding jong la ro lo lai o. Imacha la ro lo lai o. Akeu ta chu kapan chen uva ti na. Chu ahi. Ahile, Pau Khomang hin, aman chu sei kit le hin, Pau Khomang hin, Ngamthong le Thamjalal ahin kit chu. Ngamthong le Thamjalal ahin hi, Ngamthong hi, kol lo mu u, ane la la saki chu, sana lai a chi chu. Ngamthong a upa hi, sana laiya chi hi, kum 20 alhing tai ti le ta chi lai chu. Kum 20 alhing tai la hung ta hi ta. Ahile athi kha di te le ti jam ka ti le. Athi tai ti jong le hung valut ji u, ahi ngam e ti jong le hung thi jong um kit ji, ka kisei thei poi ti. Ahivang a tua hi ama hi atahsan behseh talou chu. Amaho ho ding a ding behseh u ti le, hello, ti kisei ding ham, agam a haosa. Ma jong ho kon ngol le lhang ho hi a contact uva na. Ape a chu sana lai ni dan. Chu vala chu jao. Cha kum 20 lang a hing tan hung ta hen. Kol gam cha le na, le na hi. Chi a chu hoilai pi na chu sana chu le ham. Hoilai mo la chu sana le ham. Ti chu kihe thei. Ya chu, abang chu min a tha le. Min a u na, ti tabang jong um ahi. Achuti a le, apung lou te mong mong jing ti chu, Ngamthong jong hi athi hisa mam ta, tua hi Thangjalal, anaopa hi na. Thangjalal ta chun anu toh, ajinu toh ka kimuto e. Ahile Thangjalal chun, ipi jong le, he pa, mopo ni jouse nahon le napo uvin lang, neh ding jouse nahon le naneh diu ahitai. Keiho chu Burma gam a pat a kahung doh na diu asai. Kei jong hi tutu dinmun a dia hi Burma sung hi hung kiche che le, MLA te da um ka, ati kit u ama, athanop kit dan na. MLA te te le ka. Keiho langa hi, o ja ho hi, ima kikoi lou chu na, ama, gazette na koi chu. Thangjalal jong chu, o ya, gazetted officer a koi na. Atua tu. Ana na se kit te. Ama se se hing kit ta chu. Mi pung lou te mong mong kibu e. Ahile. Thangjalal hin tutu dinmun a hi chapang khat. Mangkho kiti hi anei a. Ama chu hi nalai. Neocha hi chat chat ka khai le le nalai. Ka gam mu. Hiche chu Thingjang te chena dor hung tin na bana hi. Jam ngam, Thingjang te a pa chu nel khan sei sao. Jamkhongam hin Paokholet, Paokholun ahi na hin. Paokholet, Paokholun. Paokholet hin Ngamhaomang le Seiminlen ahi na hin. Khat pa hin chi ani tai. Paokholun hin Ngamkholal, Mangminthang, Lunkhogin, Ngamginsei, hicheng chu ahi na hin. Ngamkholal hin Lungunhao le Lungomang, amani bou ahi. Mangminthang hin Lungkhosat ahi ngin ahi. Hiti chu ahi in. Lungin hin nao anei lai in. Chule Ngamginsei jong hin pasal anei. Lhunkholet na hi, Lhunkholet na hi, Jamkholun ahung hi. Lhunkholet hin Jamkholun ahi in, Jamkholun hin Letkhotinthang ahi ngin ahi. Letkhotinthang ahi ngin. Chule Letkhotinthang hin Lungolin le Seiminlen ahi ngin ahi. Alen pa chu hung mo, tunia chu. Thangboy. Thangboy hung. Achapa. Achapa chu hung chu lai a ding pa chu. Pa min pa chu na. Ko lang ai te. Pu Holkhum a hi le, ana ngai. Pu Holkhum hin Thangkhosei le Chongjahem. Na. Chongjahem ahi ngin. Chule Thangkhosei hin. Thangkhosei hin Khupkhojang le Jamkhohem ahi ngin. Khupkhojang hin Hemkholet ahi ngin ahi. Hemkholet ahi ngin ahi. Hemkholet in Jangthang, Jangkholen, Jangkho, chule Pa kan nyan le. Pa sei to tho ka pa sei. No, cham cham bo la to, ni ala he to. Hichang chui ta he va si. Lilim to, Kaikhomang na. Hichang chu ahin chu na. Ahile abana hi, Jamkhohem, Hemseilam to. Jamkhohem hin. Jamkhohem hin. Jangkhohem hin, Hemsei Jangtong hin chu ho. Jangkhohem hin, Hemsei le Jangtong hin. Chule Hemsei hin, Hemlun, Ngamgin, Hemkhohou, Thangsa, chule Hemmang, Hemkholen, Hemson, Jangkholun. Na. Kate bona kan sim la. Kan sim la CD. Hung hi de. Chule, Jangtong hin, Hemmang, Hemkholen, Hemson, Jangkholun. Hichan chu ahi da. An chu. Chule Chongjaihem a kona, Guinung sopa in. Chongjaihem hin. Khupkhojang, Khupthang. Hiche teni ahi. Ahile Khupkhojang chate chu. Khupkhojang hin. Hemkhojang le Paokholun, Hempao. Hichan chu ahi. Chule Hemkhojang hin. Jangsei, Jangmang, Mangtinlen, chule Thangkhohou, Thangginlal, Thangchon na, Thangmang jo. Ahile, Paokholun a hile, Jangkhohou Thangmang. Na, ti na. Jangkhohou Thangmang hung hi in. Chule Hempao a hi Thangginlal. Ama seh seh ahi. Chule, Pa Khupthang a, Pa Khupthang hin, Hemkholal, Hemkholen. Hiche teni ahi na, Hemkholal hin, Thanglenmang, Mangjalun. Chule, Hemkholal hin, Lungunsat. Chule, Lungunsat ahi de hi. Chule, Hemkholen hin, Thanggou, Janggougin na. Hiche hi ahi no ahi de. Hiche chu tunia i khom u insung u ka a na. I guinu hung kisun na hichan chu ahi na. Di jong di mai thei, adi lou jong khat le ni um kha mai thei. Hiche chu i sutu diu ahi. Tunia thupi pen a ka seidoh nom chu, akhai akhai a mi upa ho jouse chun, nangma boh sunga, phung chu phatecha nan sutu chat ding u, submit nan bol diu ahi. Hiche chu book khat na semdoh teitei ding. Hiche chu i boldoh teitei ding. Chuti lou ahile, eiho khang hung kichai teng le, i chate khang vang koiman het talou, i tute khang teng ule, het jong kihetto talou diu ahi. Hiche ding poimo na jeh a chu tuni nikho hi an neh khom uva, tui don khom uva, hitabang program hi u ahi. Phatthei tin keima phat kan lo na chan chu tampi ka kipah e. Hoi lai hai na ko. Bethel lai, Bethel ko. Khin tan. Bol le nai jong hi i vet le. Ahung lim thim nai le. I phat lam ahung thim thim jing in, i jong le lungning tah in atou ding e. Nikho dang chu i man thei talou ding jeh uvin, lungning tah in atou tin. Tun aban in maicham semna, Nu Lhaijahat ama phat le peu te. Kate nu, anu ne nei in. Maicham semna hen la no. Chu, class 1 a sem ta na nau. Kipa min, hitabang phat pha, ni a nikho pha, nikho hei, Pa Pathen thangvahna napeu hite. Tunia kikhopnau thupi pen chu Pathen, hitabang phat pha eipeu, hinna le damna eipeu. Gal le tol, ahilou le boina jat chom chom, athi amang tamtah um a. Insung kikhen jong le, eiho insung mi alen aneo ate akhang Pathen in haina hu eipeu hinna. Maicham koi nom jouse jong nakoi thei u ahi. Jouse u i Pa Pathen in phatthei eiboh uvin tin. Maicham gangchal chan a hi insung mi ahung ho jouse u le nao ho in asem nom chan u. maicham, tunia Pathen damna eipe pau, thupi pen chu, phat ahin. Chang khat chang ni kasei nom in, tuni nikho hi, kigel a hile, kipa jong um in, phaset jong um in, kigel a hile, lunghem jong um in. Tunin eiho ahin changse Pathen in, insung mi muntin gamtin a um ho jouse, eipui khom uva hitabanga, tui hijongle enkong soh khom ding a, imutona phat pha, imelmutona phat pha, eipe uva Pathen thangvahna kipe u hite. Aumlou, tuni jong keima jong hi. Chuti jat na ma. Kei chai poi. Poi. Sa chu hoi la. Ilang bei ahi ta in. Ha? Kei ho kimo na. Kei ho kimo ka hi chu. A ho kimo na hi. Pa ho kimo. Kei ho kimo ka he ti chu la. Pa ho kimo. Pa min pi ma. Sa chu hoi ka ti. Uma kile, uma kile, uma kile, pa da. Uma kile, pa da. Pa ho kima. Na ho ni ta na pa ja. Na sama. Tunia sum le pai ise khom uva, insung mi kingailutna nanei, nanga ho tamtah nan toh uva. Hitabanga ni akhom cha akhom, kimutona phat na, anei anga nin toh ho jouse jong Pathen in phattheina boh uvin tin. Insung uva hi sanga hoijo le phajo a, kitona, kichamna, kingailutna, kipumkhatna. Aum thei na ding. Tuni nikho a, insung a, mi